Ɛ gɔaa, malɛ. Malɛ kɛ cäŋ dɛr, yɛn Nuääri diaal. Gua̱thni diaal dɔ̱ŋ bia message nɔm bia jek thi̱n ɔ cäŋ dɛr kɔ. Malɛ kɛ thiaŋ, yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa kɛnɛ Europe, bɛn gua̱th kɔ̱kiɛn kɛ dɔ̱ŋ ca thiaŋ tämɛ kä Europe. Kɛ nhiam ŋa̱c jɛ ɣöö ruac bä lat ɛ tämɛ. Bɛ te nɛy ti ŋuan ba lo̱. Bɛ te nɛy ti ŋuan ba lo̱. Ka I mean it. Message nɔm bä jakä ciɛkɛ. Kä message ɛmɛ, ji̱ ram biɛ jiɛn tämɛ. A kuɛ make sure kɛ ca jiɛ commissioner duŋ Akobo. Ala John Wiyual, John Wiyual Lul. Ruac ma lar jɛ jɛ directly. Mi tɛkɛ ram mi tɛkɛ line. Kä dɔŋ derɛ tɛk message mɛ. Kä Akobo County Commissioner, ala John Wiyual Lul, please do so. Kä ruac mɛ politic. Ci ruac Lɔɔkä, kä ci ruac Nuääri, ɛ politic. Kä bä lar as a ram mi ci mɔ ran SPLM-IO. John Wiyual cä ruacdu cä liŋ ala political speech. Ɛnan ci lat ɛ walɛ. Political speech ɛnan ci ruac kɛ jɛ walɛ kä Akobo cä liŋ. Kä ram mi ciekä kiɛ kɔn Nuääri ti lar kɛ jɛ ɣöö Laŋken mɛ ca waŋɔ. Wuror mɛ ca waŋɔ. Akobo West kɛɛliw mɛ ca waŋɔ. Ciɛ waŋ kumɛ. Kɔn Nuääri, kɔn gaat Nuääri. Lar ni yɛ Akobo West mɛ ca waŋɔ. Mɛ ca Laŋken ca waŋɔ. Mɛ ci rɛy Lɔɔkä cɛ däwä. Lar ni yɛ ciɛ kumɛ. A kɔn i̱ ja̱a̱ŋ. Yɛn gaat Lɔɔkä amäni yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn bia pälikä amäth. John Wiyual, we demand apology. Kɔn Nuääri. Ci na jiɔc yɛn nɛy ti kɔn la lar jɛ mi yɛn Lɔw ti la lar jɛ. I̱ mi la lar yɛn ɛ i̱ kam dak ja̱a̱ŋ i̱ thilɛ maleyɔ. I̱ ɣöö te wur mi cuali i̱ Dɛŋ Bol a ruac. I̱ te wur mi cuali Doctor Wukuk. Ci ja̱a̱ŋ mäni John. Mäni Gɛrɛŋ John. I don't know John Wiyual ɣöö ji̱n join i̱ politic kɛ how long? Kɛ nɛy ti kɛ kɛn the hardliners. Te tuɔɔkɛ ɛ nɛy ti ku ciötkiɛn kɛ latdi. A ɣöö ba Nuäär ba destroy. Ni ɛn Doctor John, Doctor Wukuk. Ŋäc yɛ ɣöö ɛn nɛy kuɛ U-turn lɛ bä lat kɛ jɛ mɔ. Ciɛ ɣöö ɛ Nuäär nɛn yio̱w wi̱ni. Gar kɔn banɛ yua̱a̱ da̱ŋnɛ. Kɔn Nuääri ɛ ken nani win. Kɛ win mi duŋ tiit. Kä ja̱a̱ŋ mɔ bikɛ ɛn tämɛ kɛ duɔ̱p lil kuaŋ ɣɔlɛ. Mi ci nɛy kulɛ jiök kɔn Nuääri ti la lar ni yɛ i̱ kam dak kɛ Nuäär. Ŋa̱c jɛ ɣöö political speech ɛmɛ lat i̱ ŋa̱c jɛ. Gar kɔn gar, we are tired of this. Gar Lɔɔkä mi li̱w kɛ dɔɔrɔ. Ca dhɔ Lɔɔkä kɛ li̱w ciɛ politic gar. Politic a li̱p. We are tired of this guy. Cia bia guer ni wä i̱ bia Nuääri i̱ bia kä bɛ da̱a̱k i̱ kɛ politic. SPLM-IO. Mi tɛkɛ duŋ politic mi latdɛ thilɛ riɛk ɛ duun ɛ latdɛ ɣä Jubɛ. Ci ɣän ruac Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual ŋäc jɛ ɣöö ɛ cäŋ bɛ tëk lɔɔkä kɛɛliw bɛ la̱th kä danger. Mi ken Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual mi ken apologize mi ken ɛ lar ɛ ɣöö ruac ɛ la̱tdɛ i̱ ɛ ruac politic. Kɔn bakɔ nuääri kɔ̱kiɛn jiö lɔw mi wakä ɣöö nä. Nɛy ti ba ma bi ja̱ŋ luny ja̱ŋ kä köpɛ tɔ. Ɛ ko̱r ɣa̱c ɣöö ci ɛ ko̱r lɔɔkä. Ŋuäni wä bi nɛy nuääri kɔ̱kiɛn jiök wuɔc tetdun. Ɛ gar ɣa̱c ɣöö kɛ nyieeny kɛ kumɛ. But we are tired of this. Ya kɛ cakɔ lät kɔ cakɔ kɛ päl. Kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ decide ɣöö bɛ dhɔn nuäärä bɛ destroy. Thilɛ ram mi jiöc ji̱, thilɛ ram, yɛn gaat a i̱ ɣöö liɛŋ jɛ gua̱a̱. Thilɛ ram mi jiöc yɛ ɣöö tɛ̈rɛ duŋdun kɛ duɔ̱ɔ̱p a i̱ ɣöö. Thilɛ ram mi jiöc yɛ cuarɛ yɛ lät nɔmɔ gaarɛ. Wec gua̱a̱. Ku la ɣöö kuɛ play kɛ politic duŋ. Kɛ lia̱a̱ nuääri. God, we are tired of it. We are tired of it. Mi jiɛn. Yeah, I know tɛ ram yɛn nɛn wanɛ mɛ. Kɛn dɔ̱a̱r diaal inɛ nɛ i̱ cak i̱ politic ŋa̱c. Dhɔn nuäärä mɛ li̱w mɛ. A jɛn kalam pa̱a̱r politic dun mɛ. A ja̱ŋdiɛn ya mɛr wä nɛ ruac kä inɔ kä Barkɛ Dhɛl ɔ. A duɔ̱ɔ̱r ja̱a̱ŋ banɛ waŋdiɛn bɛl kɛ how long? Waŋ ja̱a̱ŋ ni bia bɛl kɛ how long? Thilɛ ram mi lar jɛ, thilɛ ram mi lar jɛ. SPLM-IO i̱ don't play politics. Ɛ gar cuɔrɛ la bia bi nyuɔ̱n nɛy wanda teny ni gari. Mi yɛn nɛ nɛy bia ko̱run tɛr kɛ tɛɛrun. Okay, thilɛ riɛk. From today bakɔ tit kɔ bakɔ kä gua̱thin. Bakɔ rɔ mat gaat nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ji̱ ramɛ. Yɛn nɛy te bia, yɛn nɛy te dɔ̱ŋ bia. Yɛn nɛy te dɔ̱ŋ bia comment kɛ kalam pa̱a̱rädɛ wä liŋ dɔw. Ruac ca latdɛ wi̱c yual kɔn yɛ wä liŋ. Mɛ cuali ni ala ɣän cä na la guɛy kä comment kiɛn i̱ wän bi wä bä lɔŋ ni walɛ. Kuëë ya wä liŋ wä ɛn wi̱c yual wä bɛ ko̱r bɛ lɔ tɛr kä kööbɛ. Nɛy diaal ya moc kä bo̱o̱t. Kɛ ko̱r rɛy lɔ kä mɛ di̱t ëëdan kɛɛliw kuëë ya ŋa̱c wä ɣän nɛ wä kä nööŋ. Cä pay luny jɔw. Ɛ ko̱r niɛn kulɛ go̱rä mi dee tɛɛr ɛ gɛ luk go̱lä. Ɛ kɛn yɛn dua̱a̱r diaal tin jakä dhɔn nuäärä wee bɛ jiääk. Kɛ wee bia riɛn nuäärä bia la bia bi lɛl i̱ te wee tekɛ politic mi kuɛ play. Ɛn kɛ luk I don't give a damn. Dhɔn nuäärä yɛ da̱k. Kɛ jɛn politic mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Wä bia lɔc na la bia ja jiäk. Te mi gaat kɛ to̱n ruac nɛni ciaŋ lua̱a̱ na palɛ politic. Bia yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö i̱ tëëkɛ politic mi kuɛ play. Ɣän mi ka̱n a liŋ ɛ ɣöö ci John Wi̱i̱ Yuɔl lar ɣöö ruac ëë cɛ lat i̱ ɛ kac. Kɔn bakɔ campaign kä ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ko̱r ɛmɔ gua̱th tet kuth thi̱n. Ɛ gat a i̱ ɣöö ko̱r yɛn tɛɛr. We are tired of this guy. Gat lɔk kä thukɛ, gat nuɔ̱ɔ̱ri diaal thukɛ. Kuɔ ci ja̱ŋ yɛn rɔ unite. Ɛ rɔm a jiäk ɛ garɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ wee bia dunun tɛr yɛn kärɔɔdun kä lar ni. Bak wä päl yɛ. Ni ɛ pan ni ɛ wanɛ bɛ kuäl ɛ ruac ɛ wee yɛn garɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mani ɛn jɛn mani ɛn ɛmɛ ɛ kuäth kä. Ni ɛ pan wanɛ mɛ jiök gaa nuɔ̱ɔ̱ri diaal yɛn nɛy ti kɔn ɛ cia cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋ ɛ lar ɛn ɛmɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö. Ma tekɛ cuɔ̱ŋdin. Ŋu bi kula dueriɛn in temɛ. Mi kua ruac wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r nan mi kua la wä gee kɛn. Ca bi jiön ɣän kɛ luk kä mɛ lär rɛy ji̱. Mi ɛ wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r lul ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ i̱ ko̱r yɛn kɛn ji̱ SPLM-IO. Ɛ ba nɛy la ba bi lɛl inɛ wanda teny inɛ i̱ yɛn tɔ̱rɔ cualɛ ni i̱ yɛn nɛy la lar jɛ i̱ kam dɔkɛ nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kam dɔkɛ ja̱ŋ thilɛ ma ley. I̱ kä Doctor Wukuk, Doctor Wukuk wee ben kulɛ ri̱t Ciɛ duŋda. Ja̱ŋ diaal ni diaal kɔn ɣöö ba kulɛ nɛn ɣöö ja̱ŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri te mɛ cɛ riet. Ciɛ duŋda ɛŋu cia la biɛt ɛmɔ ciɛ mɛ la ja̱ŋ a biɛt ɛ. No. Ji̱ ram nan ciɛ lar i̱ ɣän i̱ diɛ kɛ gɔ̱rä kä bitdä. Wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r ruacɛ kɛ ɣöö ɛ politik mi lɛlɛ. Wi̱i̱ yuɔ̱ɔ̱r ruacɛ däär nɛni ti ci yɛn kɛ bɔni ti luaal te pac juɔ̱cni ɛ pan yɛ ɣän ɛmɛ. Ya kɛ päl nɛy lät kɔ kɛ ɣöö lua̱kɛ dhɔn Nuäärä. Ay ram mi lar jɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yuɔ̱ɔ̱l ruacdɛ ciɛ wrong. I̱ kɛ ɣöö cɛ dee lar i̱ kam i̱ cuɔrɛ jɛ la lar yɛ Nuääri i̱ kam dakɛ ja̱a̱ŋ thilɛ mal i̱ yɛ. Okay. A Wi̱i̱ Yuɔ̱ɔ̱l a go̱r warɛgak run kɔn gar a i̱ ɣöö bi nɛ ko̱r a tɛr kɔn ŋɔrɔ. Bakɔ rɔ woc thi̱n kɔn a kɛ luŋni. Mi dakɛ Laŋken mi ciɛ ɣöö i̱ ja̱ŋ. Ɛ mëë dee Laŋken. Mi dee dhɔr cual i̱ yuac kɛɛliw mi ciɛ ɣöö i̱ ja̱ŋ. Mɔ te ka Nuääri, te ka Nuääri, te ka Lɔɔkä diaal. Cikɛ riŋni kä tiɛɛr go̱o̱l mi ciɛ ɣöö i̱ ja̱ŋ. Ɣän Wi̱i̱ Yuɔ̱ɔ̱l a kuɛ nyɔk kɔn päm run. Bakɔ tet kɔ woc thi̱n kɔn a kɛ luŋni bi ruacdä bɛ cuɔ.